Horlama daha çok kilolu, aşırı kilolu, obez kişilerde daha fazla görülür. Bu kişilerde özellikle üst solunum yollarında yağ birikmesi daha fazla olduğu için üst solunum yollarının daralması ve buna bağlı horlamalar çok sık görülür. Ayrıca burun tıkanıklığı olanlarda da horlama görürüz ama aslında burnun horlamaya olan katkısı %30'lar civarındadır. Alerjik burun tıkanıklığı olanlarda veya burun kemiğinde eğrilik olan kişilerde gene horlama görülebilir. Bunun haricinde aşırı sigara tüketimi, aşırı alkol tüketimi veya bir takım genetik faktörler, aşırı yorgunluk bunlar da horlamaya yol açan etkenlerdir.